From Genesis to Revelation, the first and last books. Wezitopa, respect John Coward legend. Owulo ulo ula we. Uro mwiguru nibanyetsa. Owulo ulo ula we. Uro mwiguru nibanyetsa. Bamalaika bantabalire. Uro mwiguru nibanyetsa. Bamalaika banagomujuwe. Uro mwiguru nibanyetsa. Basegali bambaga basesikule bakotaga banakuna bagaika wulira emiraga terwa tinkulota tinkubiha tinkusiba kawani leero inywa bojo enyege. Uro mwiguru nibanyetsa. Kandi nywa amaisiki enyamuziga mucweke entongole ncwiremu afiya kantale uzirawawo nyewole bacali bange musembere. Double B. Nakunungura embere. Owulo ulo ula we. Uro mwiguru nibanyetsa. Owulo ulo ula we. Uro mwiguru nibanyetsa. Bamalaika bantabalire. Uro mwiguru nibanyetsa. Bamalaika banagomujuwe. Uro mwiguru nibanyetsa. Tagaya mulimo yekola buli mulimo jokwamuganda gulugamukamukamu tandikira edeneva na Adamu kukola kiragiro kiri buli hamu ekikoko esawatisapya dotikomo ekyo kiragiro kiri buli hamu nayakaire na luwanga nimuwayamo ekyo kiragiro kiri buli hamu. Owulo ulo ula we. Uro mwiguru nibanyetsa. Owulo ulo ula we. Uro mwiguru nibanyetsa. Bamalaika bantabalire. Okutangira ntekaniza orubazo, webale hona nambere okali akutuhondera Kitara TV. Obugurani bw'omurundi gwawe gubandize kuba notuhondera Kitara TV, nubwo osokere kuturora, kyo nakora, ora YouTube subscribinga channel yaitu enu, oraba era Facebook, likinga page yaitu tusobole kuba nitusigara yuno notuhondera hona nambere okali. Kiro kino biriwe kwezi 2 kya 6, twikare ntubarangira Bunyoro Kitara Convention. Bunyoro Kitara Convention ekata etandikire ekiro kya ijo, kiro kino kiro kya kabiri. Abagenyi abembaganiza mbageni mbarwani bahika, Minister wa External Affairs Philip Katahoire mbageni mura red carpet n'abagenyi abembaganiza. Obukama bwa Bunyoro busindikire delegation yebembeire wekitinisa Andrew Byakutaga, Prime Minister w'Obukama, n'abantu bangi abembaganiza. So nabensonga egyo history is made. Bunyoro tubaire tutaina conventions nka zinu, babaye tubaire tulina ya, manya ya yuna manya zabo waza Abaganda Abatoro n'abaine zaabo, so baitu aitu Abanyoro tubaire tusigaliire. So omwaka guno twagamba nti leka naitu tutandike ekintu nka kino. Enteekaniza orubazo kiro kiri in special way, nkabaraganiza buli omwezi njaga kubaleetera special nanka program y'orubazo and ntuba ntubaza tumwombeka ntubaho amataagi getukuteekaho nitubaga kuteekaho amabingo ha kyombeko ekya Bunyoro, Bunyoro music industry. So nakiro kinu nyagamba leka ndete aba stakeholders abembaganiza mu Bunyoro music and kiro kinu tujja kuba ntubaza hali akaruru ka UMA, kino ekitebe kya UMA. UMA nikyo Uganda Musicians Association, ekitebe kinyakuteraniza abazini abali mu Uganda yona. Tukwenda kinga ekitebe kine kya UMA abazini baitu hano Bunyoro kikubagasa, abazini baitu hano Bunyoro bakiganyurwamu, abazini baitu hano Bunyoro bakusakiganyurwamu bata niho aho wenyini nkwenda kuba nturubatira amabara ninyogera sio mwene omusajja omulisa kandi omwaba muli ha program nyina urban the sirimu abakiwaita sirimu nkuronyese nokunyeta misa nendo itandikire kwija erya sirimu oliyeho. Ramuki abarozi ba Kitara TV. Okay, abarozi ba Kitara TV, yaba abagihondera, then nabagigonza and nabenda program oba enteekaniza zaayo nywena. Mbaramukiza emyenda ya Bunyoro Kitara, abali around Hoima, abali Masindi, abali all in all districts eza Bunyoro. Then nteekaho nenye abali aheeru okwo, abakadaama abalinka abaita ogamba nti ogigonza torugaho. Mbaramukizeho, then nteekaho n'abagondeza ebirungi, music oba entertainment industry eya Bunyoro. Nyowe tingyeta music, but it's all about entertainment industry ya Bunyoro. Nyowe mbaramukizeho and amabara neiraka and Urban Navic MC, the Slim Boys, you can call me Mike Squeezer, mbaho na Spice FM, then Club Magic and Bunyoro Magazine director. Ndi muzani wa filimu, ndi model, content creator, MC, DJ, n'ebintu ebingi bingi tinja kubimara byona. Ebintu kali bingi muno, mzee. Aha, ebintu tolina kusiba mu kintu kimu these days. Kuyiyaona. Ah, okay. Nyina the biggest promoter, ata promoter, ata manager, ata Versatile. Eh? Noba producer nga wuliro kakutanda. CJ. Ogamba agira ne tune. CJ the tune eri kutandika. Teri ari kutandika baitumbigira CJ, ebizina. ramuki abarozi ba Kitara TV. Abarozi ba Kitara, abagigonza, abali hano munuka, abali aheru inywena, mbaramukizeho. Amabara neiraka banyeta Talemwa Janzi, amanyirwe nka CJ Promoter, Igime family. Nyina na Matrix. Matrix nu nuwe nuwe chairperson wa UMA, eba, oba wa Bunyoro yona, wa Hoima yonka, wa Western? Mba wa Bunyoro yoona, but apparently nyesimbireho kukulira Western yoona. Western region. Nikimanyisa nkuba ninkura clusters zoona from Kasese, Ankole, Kigezi, Toro sub-region and Bunyoro inclusive. Yes, Matrix, ramuki abarozi ba Kitara TV. Abarozi ba Kitara inywena, mbaramukizeho. Amabara ninyo Matrix, music producer, omuzini wa Bunyoro, omuzini wa Bunyoro, at the same time omutezi w'engoma. Omutezi w'engoma ezakabi muno, enzibu muno. Mba UNAIDS ambassador, goodwill ambassador national, at the same time a social worker. Yes, nibaabo benyina muhana antekaniza tukwenda kutunura hali ekitebe kine kya UMA. Ekitebe kya UMA kino kibairemu emiyaga nyingi, negusembereyo ogwa minisita kwemereza akaruru bageni ndura kingi saha, one of the candidates abesimbirwa aba president nagamba wakaba atakikenye nti akaruru bakakemereza, akatekaniza abaronzi baye manyaka bateka mbasi kubiyanka yabaleta. Kandi kujya kuhika manyaka akaruru bakemereize, kandi tukurura Big Eye bamukwasire ebintu nk'ebyo, emiyaga nk'ebyo. Bigayi bakamukwata. Nkaitu hatiya nubunyoro hano bijikiandaso yetu ya Bunyoro tukwendeze kenga kantandike na Matrix wenyine abo kwa iwe simbero no kwesimbaho mu kitebe kini kya UMA. Ubwo ndi candidate. Olina candidate UMA. Nkaitu abazini ba Bunyoro kutuyambeta. Nkabazina ba Bunyoro, nja kwoleka nti UMA nikyo ekitebe kyonka ekiteraniza abazini for now, kandi ekihangaire kyaba registered, kandi nikyo ekitebe kyonka ekiri recognized mu structures za government. Era nikyo kurora nti kumanya kiri kyomugaso muno, nikyo kurora ministry hati etandike ku interveninga ekurora nti yakitandika nokukiteeka mu budget yayo. If I can say, UMA kwanguhiriza kwoleka nti UMA eri omugaso ali abazini ba Bunyoro, nkugezaho kwoleka ebyekozere. UMA kateraniza abazini, yabaregisteringa, ya lobbyinga yo yenyini budget, ha budget yayo ya lobbyinga ba, support partners ka Microfinance Support Center, bakwata abazini babakolera kadi, babaregisteringa busa, kandi babaha IDs. Era hari nkubaliza hano abazini bayingi Bunyoro hano balina IDs ezikubayambaho kuba identifyinga, ezikubayambaho butagwa mbuzibu n'okuba- Mwihanga lyona nti bakurecognizinga kabazini. Ekyakabiri, UMA elobbyingire projects, elobbyingire projects. Recently we had a project with Baylor. Abazini bafuna akasente, basasulwa kukola ekizina. Six artists benefited. Abo bona Beira Kabamani. Ni Beira ni era. Baylor is Baylor College of Science, it's it implemented implementing partner ya Ministry of Health. Bakora a lot of interventions in HIV awareness n'ebindi n'ebindi. Of recently, last year they paid six artists from Bunyoro to be part of their song. Eri nanka kuraba muwuma. Kuraba muwuma. Niyo yalese project hano. UMA eya hano niyo yalobingire. Then nkoleke kyakandi UMA, we have been able to partner with Bala Marketing Agency kurora nti for the first time we've had a show ejja kubaho abazini entirely, almost 80% abali bali bazini ba Bunyoro, eri headlined by the big artists. Matrix, soko lindo. Soko simba. Ekyo kyonka kikwoleka nti UMA kintu kyomugaso muno, kandi abazini abo bona abali abafunire Bala Marketing Agency, they are going to be paid. So toyina mulingo gwona gwokaguza UMA eyina omugaso oba teyina. Ati kanikisana Matrix, ebintu nka bino nka bye balina obazaho ebyo ebya Beira nebya nanka projects za Baramu nabiki, kandi bisana bino biri nka personal, bibaire personal baite bitarugira ku hali mu kitebe nka kya UMA, nka kya umbrella ya UMA. Ekyo kyo mananu. Kyonka kinjagamba ekyo kubanza njagamba tibiri Habwokuba nkwendeze nkokura president wa wa UMA UMA Kampala. Nagamba nti Matrix, nkwenda kuconnectinga nankana nankana nanka abazini ba Bunyoro aba UMA baregistaringira aba project etnet. For sure, ekinja gamba nti akuwa obukuru takuwa kulya kwonka. Kyokubanza nakya byona, nyonka omukuru nkoba mpaire okuchairinga komite ya Bunyoro, I am responsible to look for opportunities, then ziri ezindi buziraija turatandikira aho. So tikikumanyisa ziri opportunities za Kampala oba leadership ya Kampala bwekubeta twaire intervention itwe tuyikale baina, tulina kubanza tutandike kulibata, bajja tusanga ntukoraki tulibata. Nikyo kulwa nkagamba bazini bona, nyabagamba bazini, what you have to do is you really need to know that UMA is here, join it, tandika kulibata, then opportunities zijja kusanga as you move. Yeah. Sijje. Tata. Ekitebe kya UMA kikenga. Eh, umangimanya Uganda Music Association. Itwe abazini ba Bunyoro hano, industry yaitu ya Bunyoro, okutekereza kuganyirwa eta mu UMA, UMA ekusobola kuyamba kukuza industry yaitu hano ya music ya Bunyoro? UMA, Uganda Musician Association, I remember nkwijuka ekaija ya meetinga abazini ba Bunyoro, twahura ebiteeso byabo, some of us twakoraki, twatendinga, baitu somehow somehow kale eri hamunzani, oba okonkenga Hamunzani. Munzani, So ekwisa ne promisinga kandi negaruka, buli omaye buli kimu kigira positive we na negative we, okyetegereze ogenda kusanga abazini abamu manya leero nkiyete enta mu Lunyoro. Let me see, ogenda kusanga abazini abamu bakomplaininga, bakoraki, baga kuwa kale bakyakigurukya bakyakigurukya ekitebe ekyo. Aban, do you think opportunities kakuba zijja aba music industry area tugeze ya Uganda yona, bakusobola kulema consideringa abazini bahali Kampala, Buganda, bakaconsideringa muna abazini bakuno tukuba tulaba muwuma? That will depend oha abakiikiriire, how active he or she is mu UMA. Opportunities zijja kuja zihike yaiguru okwo, but remember there are many regions eziriyo. Ati inywe mwateireyo akurwana kikwingana nkakusika naleetera inywe ekyo kyokufunamu, ekyo kijja depending on that. Ekintu ekindi, UMA itwe nka abazini abakunu ba Bunyoro, nti they are lacking communication to understand what is taking place mu UMA. Yes. I'm sure rona abazini abatamanyire nebyokukoma mu byawuma. Aha, that's why nagambire nti abamu bagigurukyagurukya. Actually, personally, baingi nfunira abazini baingi muno bampabuzaga nti byokukoma wuma tukoma tuta batamanyi kumanya. Aha, naye babimpabuzaga. So nikyo ngamba nti they are still lacking communication kuikiza. kimu ha ground. Yes. Ekirungi ekibakozere ekindi ekinkoraho nti cards matrix azibalizo zikaija. Omuntu omuzino kukani bakurecognizinga oli under UMA. But at the same point, nkahura abo jo nibaraisinga complaints abamu n'abamu on stuff ebya card ezimu n'ezimu. People, they were registered. I remember when they came, itwena tukabayo nankoku, is it HB? They registered. Then when they registered, what I know nti n'abatali bazini bakaregisteringa, aha, ba promoters baki baki baki. Then there are some people, they are complaining. I don't know whether it's true or not, but they are complaining. Abamu bajja baŋŋamba nti urban UMA card buzaizire zikaturuka aliyo nezaitu, but ogakwesanga natali muzini kadi yaiziremu, kyonka hati bani bacomplaininga nti bakuzibayima, tibakutaisa kadi ye nti akwatali muzini. The question neija, why did that person yafunire kadi yaturukire etali muzini kandi neija neremerayo? So awo nyo nkaba ntalina answer, kuba nkaba ntakusagumye bagambire nebatagambire. I myself bangamba nti eriye kaija nokwija ekyengere eyange, abo abaire bakangamba neyawe abani kadi eturukire eriyo, because nyejuka nanyo nkabayo. Abantu abamu nibagamba kadi zaabo batayifune kandi zaturukire, so I don't know whether that's true, kuba nanyonye nibali bangambire one yange ekozereki eriyo. But I'll check out and see. Ekintu ekindi, for now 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 hati ngeri matrix agize atole atulabiremu ebimu Ebyekozereho. Ebyekozereho. Wenka wali munda ebyakurora, wenka ali munda asobola kuba alina plani ze zamanyire zebakuteesawo rundi zitakaikirizibwe kuba nizanjurwa muri abazini. But artist, Bunyoro artists right now, they are lost about UMA. Tibali informed, temanye nekigenda maiso. Nayadde bwire buno akaruba kansolinga alimu batakimanyire, temanye kagaruka mudihi. N'abacandidates ari abatabamanyire. Abatabamanyire, you understand? So UMA erina kusooka etereeze their way of communicating. Hali abazini abekutuwara kira muno aba regions hano Bunyoro tibagimanya, you understand? Kimanyire I think UMA umetekereza bweba nko mu mawulire gala Aga Kampala. Aga Kampala. Bakapasinga information batekereza nti abazini bona mu regions bakengere bakubazawo. UMA, they should do like this nti abazini ba Bunyoro bakakomako bakiikira mu UMA, aliyo nka representative nti kyona ekikutakinga place kuli, there must be like obange etenga conference oba meeting erina kwikalizibwa Na representative wano aija feeding information about what's happening. Abazini balina kwegesebwa engeri yokomamu ekyengeri. Ati alona abantu eraga natali muzini nataliki ngumisa aba nisoko nkona nyo kuma matrix wange. Ha, nimugaba matrix wawe iwe oli muzini mali. Eh, Eh, and enamba kani bakozeseza eziri hananka kuli ate ogwo nibonaga nyomba ntabimanyire. Ne yange teri. Ate nomuzini aje nakugamba ati mise ene namba yenkozesa keyangire, atamanye nti nenamba togumya kakozesa ki Enamba yona. Fwa aha. So they should find a way how of teaching abazini bano kumanya kikigenda mu maiso, then awo nibo tula benefitingamu. For now abafuniremu nibo abatiitotiito abalina aka platform akakusobola kuyika abivulo byona abalizeho, abakusobola kuyika kuzina opportunities ezo zikuija. But nanyonja kusaike kya matrix agambire nti taamu UMA register emigisa yane gyeja kusanga, but UMA e fighting so hard to inform and teach abazina bekutwala about it. Yes, matrix kadi abantu bumu obuyayizire hano HB bakaregisteringa abantu na nanyo personally bakanregisteringa. Hati mujja kiri kitufayinga muta nti mukaregisteringa abantu mwatukya kadi zaabwe tumukuziba. By the way, ekinkusagamba ekyokubanza, iwe bakakuregisteringa nkowa? Bakaturegisteringa nkabayatendingire meeting yawe buli muntu yabaire. Julius, Julius, leka bwe mbanze muhabuze before listen, before you ask that question. Iwe okehandikisa nkowa? Inywe abakimwampandiikire mukampandiika nkoha? Inywe aba UMA, inywe aba UMA, first answer, first answer to reach an extent of bring out my card okagimpa nkoha? Ensobi nyo ensobi nkwe mwakozere. Banza okaguze, okagwise. Ah, ah, nyowe nkwakugarukamu. Ah, ah, tokungaruka- kandi okaguza. He asked me Let us be orderly. mbu habwa Let us iwe be bahampandika nkoha nkwenda I kugambira. want us to be civil. Ehe. Okaguza ekikaguzo. Eh. Give me chance to answer. Aha. Is it okay? Yes. Okay, thank you so much. Ekyokubanza ekyokubanza omanye nnyo maani amateeka gakanvuga speed eh? It's fine. With my legal background, there are a lot of things. Yeah, that I do. clarify the Every issue. time when I come to discussions, I always want to be civil. Now, first of all, mwene waita akagwize. Hmm? Mukamuregistaringa Mbanze nkoha. nyamukaguza nkakuri okerejesaringa nkoha. Yangamba yankagugarukamu nekikaguzo. I think that is was uncouth. Omuntu bakukaguza ogarukamu answer nibo nokaguza. Toga ekikaguzo tikigarukamu kikaguzo. Tino My answer is coming from yours. Ah, it can't. If I ask a question, Okay. you answer, then you Do, ask a do you need me to first answer you then you tell Eh, me? you first answer and ask, then, Ah. and I've asked my question very Eh, well. oba kampandiika nkoha. Nkugambire iwe okehandikisa nkoha because batakuseere kuhandika, they tell people come and register. So let me tell you. Kandi babaye nibabeeta bakagamba they designated ekibakuhandika iwe okehandikisa nkoha. Ensobi eyi mwakozere kulwa mwahandika. Ekikaguzo kiri kiti. I'm Iwe answering you. okehandikisa I'm nkoha. coming to your answer matrix. Ensobi okubanza nyabaga mukakola ensobi iyi mwakozere kusanga ngo ohandikire CJ ohandikire ohandikire na nyowe. Omwayesere nti abazini uma ejja kuija. Nkaija nkuwa mahulire aizire kusaka ekigeno maiso. Ate nikyo nkagulira. Listen, listen nja kugarukamu. Julius akaija nkuwa mahure aizire kumanya ekigeno maiso. CJ akaija nka promoter arole kekigeno maiso balesereki ha products zange zabazini ezimpromotinga. Ensobi mwakozere mukakwata olupapula mutakuruta lwabyamu ya list of attendance. Mutakozese nti mutarabye mu rupapuro rugamba omuzini wenkani wakoleki Niwe yahandika. ahandikise olupapuro lwagambaga a list of whoever attended here. You want maybe ensonga yanyu mwaindaga numbers or anything else, but me as urban nge nkuwa ensonga egyo. You wanted the numbers and mukakozesa a list eyaba attendance, whoever attended mutakozesa list eyogamba nti omuzini oha yale onkwera White moderator. Linda maleyo, linda maleyo. Ekikaguzo kibayirege iwe okehandikisa. Linda maleyo nkwenda kugambira nti mu umma hall yona nkagibamu nambe byakatanike nambe byakahwereire busa eyemereire nagamba olupapuro rugenda kurabamu atali muzino takoraki otehandika. Mbwana ID tukuziha abazini bonka. Julius. Bazini bonka olupapuro Ekikaguzo rukarabamu. kibayire abani okehandikisa nkoha. Listen, listen, You listen, tell us, Matrix. okehandikisa nkoha. Listen carefully what I'm saying. You're You, not you'll answering pick the your question. answer. No, ate It's easy. nanyole kampabuzi Ah, mu meeting Abani egyo. ekikaguzo you're not answering the question. Listen Now let me carefully, answer your Matrix. Listen carefully ebinkubaza, you'll get an answer. Kinkumanya kinkumanya No. naba nabarozi bwire buno bakengerege answer. Mukutulukia kadi ezo nomukuregistaringa there was akaba disorganizement. Believe it and take it. Julius, you don't need to write a book to answer a question. No. Kimuhandike Bayibuli. Nkagwiza ekikaguzo iwe okehandikisa nkoha. Yakugamba akaija nkomunyamahura akajja kusaka Ate amahuri. okwehandikisa akehandikisa nkoha. Now we had two lists. You did not register Listen. artist. Mukaregisteringa attendance. Attendingire. Ah, ah, leka Yes. nkugambire criteria. I always want to be No, take it. Now we had an attendance list and we had a list of registration. Era omuntu bwe yabaye nayehandikisa muhuma there was a certain form you would fill n'oruga naaho n'olibata nogenda weteeze kisani kikaba heeru and the form yakwolekaga designation, it was only artist, artist, instrumentalist, backup vocalist. Those are the people we considered. Hata omuntu ogamba ota nti otamanya ebyokuijuza waijuize na fomu. Do you know your forms are there? So I'm saying it was uncouth for you. It was uncouth. I did not take any pic. Then how did they get a picture to your ID? That means muli disorganized. No, How can you bring I'm out asking. Tugambe is The answer Matrix, is, Matrix. the answer is abantu abatali bazini. Abantu abatali bazini bakejweteka, they masqueraded as artists and got registered. But nevertheless, we did, after setting up Butwahimazile Kuika Mbururu, we cleaned, we went through the process of cleaning the register. And that's the reason why Obururu bunu bubaire halted. Those are some of the issues we outlined. Yes. Regional leaders, we needed to clean those registers. Yes. Abano ene kaguzo kyonkagwizeke. Onkagwizeke itwe tukakuhandika nkowa. Amananu itwe nkawuma tukahandika abani tumanyire muzini. Abuka Abani akesereka mbazini yayehandikisa. Ate That's why we like registered ate you. nkayo matrix, omanyire Answer yange omanyire abantu. I know at least Answer omanyire. yange kwa Abani. At least, Have I answered you? Matrix. Okay, fine. I think nkayo matrix omanyire at least faces abantu ntokusagamba Abani tali Nka muzini. representative. Nta sijje tali muzini. Nta Julius tindi muzini. Abako abako tarugire okaguidinga that real doc agamba nti Anti abantu n'abantu if n'abantu I'm batandika. asking, iwe ina ID ya UMA? Ati nanyoha unokujja nikwabuza. Ogina. Ate okimanyire watifu omuntu akarugayo kakagamba Ekikaguzo lekaga kigarukamu nekikaguzo. Tingini baitu kandi I understand aromu bahandikire matu kya ID zabo. Watifu nka abano nakarugaga akagamba akaswinga akagamba mukampandika mwina ID yange. Oba okabaga n'orubata ID yayege ikagwa somewhere. No, the only question is one, eh? Eh. Iwe kuba nogamba tulina ID yawe, you bring evidence that you have your ID. Do you have evidence? Aban, do you have evidence that you have your ID? Don't The question is, do you have evidence that you have Matrix, your ID? go slow. Linda, tukimanyire uma you're fighting for it because ogirimu, but No, I'm no, here, we are here to we are bring going for facts. I'm not against UMA. I support UMA nkwenda ebyo, but you want to get facts, don't go personal ngo We are not abukwogirimu. going personal. I've said, onalesera So, assumption, eh? nkwenda kugambira Matrix this Julius, thing olesera assumption. Leka. Ukakusangwa. Now we are here to, to base on facts. Tingambire. So I want you to clear the That air. one is not going to Ogamba happen. abokuba abokuba Habwokuba ID ya ID yawe tero tutugigira. Yes, that's Na what ID ya nikyo Urban nkwenda okiriyaringe the air. Nabaraba bahandikire ID zabo zitaturuka. Zitaturuke. That Yes. is it. Oh. Kuba me Okwihaho nibangamba. Nyowe angambirege. Abani, okwihaho nongamba you have evidence that you Nyowe ngambirege, I have people abagamba bakazirana okuzirora bajja bazitabara. Matrix yazitwima. Inatugamba ukazina kizina kimpe kizina kiyawe nkuhe kadi. Now the thing is, the thing And I can look for those guys nkabakutera ha table no problem. if Now, you want them. Now the thing is, Kuba the they thing came is, to me. No problem. The thing is, we are basing on facts, not hearsay. Hati CJ. ono- Hati. Ah, ah, CJ. ura, ura. Matrix, Akamaze nkaguza. njagaruka hali. Nkamaze nkaguza. Mwene waitu bangambire bagitwara omukono. Leka ndeke CJ. Ah, ah. CJ. Ekaguzo kyange mukitwale. Okutekereza. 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 So this one is basing on hearsay. Ebizibu byaitunka Bangambire ti bakitwara ebizibu byaitunka music industry ya Bunyoro. Do you think woman nuwali nk'omujuni ajja kutujuna ebizibu byaitu bino? One, uma ta tumi uma tali mujuni akuso ajja atujuna ebizibu byaitu tumi saazin because it is still disorganized, ye kyonka obuzibu bwona burugire nka nanka cabinet ebairoho egi ebairoho egi enkurwe ekagwera ekintu yabanza yaba disorganized completely. At least meeting roho one of the president ayesimbireho nimpura views zaye okyetegereze. Maybe obu turakoma ogu obarakoma abazina ogundi ekintu kiraterera, baitu batakakomere tikikuterera. Itandikire myaka nka around myaka nkena 5. Umagenda myaka nka it's almost 7 8 years. Baitu kandi turuzira karura oha yakibandizemu. Oha yakibandizemu nka president. Abakira uma mugirora burora, maybe people don't know the history. Yes. People don't know the history. Because omuzini waitanasa kuba stakeholder baitu atamanyire really ekintu kyaruma. UMA started with like seven people. It was Bushington, there was Council Silver Chagulanyi, there was nani simu atamema. There was Bushington, Council Silver Chagulanyi, and a few people. There were like seven. They got an idea, by selling out, they started the thing, including Julius Chaze. If you know Julius Chaze, Swangs. Wa Swangs Avenue, the manager of Swangs Avenue. Ekatandika nka pressure group ya Save Uganda Music. If you remember when there was a lot of Nigerian music, abazini ba Uganda ni Save barwana. Uganda Music etabe nanka ya Chameleone. And Save I'm Ugandan sure, Music I'm sure Account. it started as that idea. It was like a pressure group something, batandika bakora paperwork, they ended up starting an association. Nkugambire, it was started by seven people. They sat and voted, abantu nka asatu nibo bakomere president yabandize wa UMA. President yabandize akaba Sophie Gombe. No, I think it was Julius Chaze wenyini. After Silver Chagulanyi ali Julius Chazaraba yaiziro He yabaye president, I think etakabaire na Woma. Niwe Awa the first president wa akaba Sophie. Ni Sophie first Gombe, president yeah. wa UMA akaba Julius Chaze. Efokerera After two UMA. years, ego. After 2 years, ati, bora from the first constitution, I think I'm giving you facts. Mugende and you look for evidence and maybe object to these facts. Because now if you ask me for the history, I know the history. I don't think many of you know the history. You asked to know, give me the chance to explain to you. I started, the first president was Julius Kyazze. From there, twaba na Sophie Gombya after 2 years. Sophie Gombya bwe yabalina agenda mu politics, they advised him to do what? Her to stand down, sorry, to stand down because UMA is a non-partisan association. From there, Sophie Gombya we are resigning. Ykee Benda was the vice president. According to the constitution, the vice president takes over to finish the term. Ykee Benda became the president. Yakirugamu da. Ykee Benda, he Myezi ruled inga. for some time. Time ya rulingire, it's okay. It's a matter of discussion. Ykee Benda yamara ya, nawe ya resigning. Cindy, who was then he was not even on the cabinet. Cindy, they did a voting. Actually, Cindy was voted on WhatsApp. Mm. By agreeing on WhatsApp now, let's take on Cindy as the president. Okay? Cindy, we are kikira our presidency. The vacuum of the vice president remained there. Niwe yabaire alina vice president, baita atamukoma. Era up to now, UMA has But so been taina vice president. Vice president abaire ataro until we shall have elections. So that's a brief history. Tulesere tubaire tulimu hagati ya programu, twaleeta abokuba tubaire tulina omuzini omu apano. Jesse yaija. Ekyokwe nagamba abantu tibali bazini. Ekyokwe nagamba oconfirminga ngu bantu tibali bazini. Are you trying to confirm that? Baereze kadi. Timuli bazini. Baya matrix ekadi olinazo oba toyinazo? Omusajja alesi waza mukano agambire abaye omuzini omu akumanyisa nti bano tibali bazini. Ah, matrix Ah, oh, ekadi bali- olinazo oba zaaha? Matrix Matrix Nectar, otusangire etekaniza tugitandikire kyonka kandi tukuba tukwenda kenga UMA ogimanyire. UMA ekutuyamba etanka abazini ba Bunyoro. UMA ina omugaso gwa kukurakuraniza music industry ya Bunyoro. Nkwenda niho aho utandikire. No, you don't need an introduction, I think. Kyonka kandi ramuki abaruzi ba TV wenyanjule utandikire aho henyine. Ah, abarongi baita bakurora Kitara TV, nsemere muno kuba nanyorero bagyo runo. Then nkusima na programu eno abokwija nti ekututumbura itwe abazini, kandi nanyo okwija late tinkigendereire nyina ali bimbaire mbati nabimalira kyonka nyina kubana najamwaye tuli kubi manyi bitara bakabiyaho. So UMA nja kugamba nti ekutukonyera eta UMA ekututeeraniza nti kyali kizibu kuitira na saha oba sindi oba oha kubaza nawe baina morgezigezi manya abanza omumanager manya abanza omuwa kyokka tukuba tuteeraine tuli hamu ekutukonyera ekutukonyera bukwati nti tukuhura saha zino tukuhulirizibwa nyonkuzire nga nanu kantakarwaga abazini babaleteire FFU nga kirora ijwira National Theatre. Abani afande, you are doing what? Afande, you are doing what? Afande manya general, at the end of the day nti kikutukonyera. What you should know nti kikutukonyera ite abazini kuba twe tutera ine hamu. Mbaire mazire kuhabuza CJ Kyabuzo nyamuhabuze mugambire muhabuize nti okutekereza UMA abokuba kaitu Abanyoro music yaitu hantu ine ebizibu byembaganiza. Ah, okurora naye UMA eri nka nkomujuni ajja kutujuna ebizibu byaitu nka music industry ya Bunyoro. Ego eta nti tukuba ntuteranize iraka limu kandi tulina kuliikyayo haiguru. Ati nja kuherezaho some scenario. Busaho region eyetongoire mu music, busaho habwaki ndoja kura Kampala busayo hit yone yakarugayo geriyo munyankolo kuleka tinda atini busaho, actually busaho hit yone yakaturukaga Kampala okuleka tinda atini etali mu Ruganda busaho. Nikyo nti neta ntubizinira ebizina but nora tibikangira muri region nabo kandi twe tukubikora tite tukubiconsuminga. We are consuming our own talent. Then one, that's then the second thing, abantu abatukura abalengera okupushinga music but still eremere okitegere. So do you think with the coming of UMA abazini ba Bunyoro bajja kufuna opportunities to those media houses? Ego eta abakuba nanyojese ndi mu UMA hajja kubaho enkoragana yamaani. I mean, ne, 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 kakusangwa tuyitirana. Tihakubaho too much introduction on it. You get? Then another thing, nja kwija ninyowe Jesse Nectar, this is my card. I'm from UMA. Omukuru Chameleone, ndi muzini wa Bunyoro, mbaire nitunuura ninsaba nti tukole hamwe akazina. You know nkoku bikagenda kikunyanguhira. You know it is a catalyst that speeds up the reaction. I between I Jesse Nectar and the other big artist whom I have interest in. That's one. Two. Nkaba nimpuura Cindy, I think was Cindy, was Hanson. Radio za mu region eti kuraba mu ministry, omanyire UMA is a non-partisan. Elinkinga na UNCC. UN, N, UNCC na NCF. UNCC na NCF nibo nibatwara mu ministry ya labor. Abagwetu abazini netwali ntusaba ministry yaitu. Ya stopping elections talina one. Anti wa labor. Wa gender labor and social development. Wa gender labor atikirinka, for example, oli manager wa Figo. Nyo kubaza na Figo direct musango. Ni suppose kubaza nayo iwe no obaze noli. Kyonka ati nyonka nyo nkomuzini nawe it becomes easier for me. Oba ino gaba kusakuleta iteeka ligamba lita. Nti for example radio za Midwestern 60% ba playing music here around that region. Okiro nikiyanguha kirabire muuma than itwe kihandikira UCC. Kirabire muuma kikubala ita. So this is nizo zin goals ezitutunura. That would be the best. But can't, I don't think I don't think omuzini wakola ajagamba mukendeze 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 kuntera Bunyoro. Mutera aba Bunyoro buno. Anti kamaze. Anti look, Julius. Julius, look, leka mmalire. Njagaruka. Why are you Julius, why are you assuming? Aban. Habwaki notekereza. Aroho Kamaze kakuze nyenke agiya kubayo. Aroho Abakino ashuminga abantu bagamba UMA eri project y'omuntu personal project. Actually mbageni ndora one of the person agamba nti sabaraba karuru bakayire utandike kiyawe abo kuwina majority ya big artists tandike kiyawe na nibagamba nti kisakuba eri project eri muntu eri personal kwabuza abana ojja kwita bali omukaguze kaguze kitaliki. I will go against that. Yeah, teri nti ya muntu obaki obaki. Despite there are some actions ezimwe zikuletereza abantu think people who are there, they are there for their personal interest. Yes. Yes. There are some actions ezigenda maiso mu umma ezikuletereza alaheru yaki atabimanyire kurungi kutekereza nti abalimu basakwa ni bahambya ki ebyabo. Nike ngambirege that comes down into umma they are lacking communication to tell people down what is going on. Nkusaba kufunira omuzini omu alibwire bunu wa Bunyoro aina ne kadi ya umma no muhabuze bigenda maiso mu umma ataine kyamanyira atamanye even the way how to even to vote. Ekintu ekyo mukeburungwire muno, but I think it is me to answer that. It has been, it has recurred. It's a question that has been recurring. Now one writer, muzini wange wa kikuu, one writer, one songwriter, bakumeta one songwriter. Now I'm going to show you. Think Rasha manyire bigenda maiso mu. It is okay. Now this is what we are talking. When you leave a gap of a gap in information, you give room for misinformation. Now this is now this is one thing. If there is no if there is a gap in information, then abanyamahure tubayina what is the omulimu gwa omunyamahure gutahaki. But now are they then informed? If you are not informed, it means omunyamahure ni olemerwe. No, listen. Let me answer. You're going to interject. Nkwenda kaguza abanyamahure abalo kubona. Is there any munyamahure yakante yagana ayenda interview to know what is going to take? Wakati rage simu yona nyamnyamahure. Kwenda kugamba Kankaguze. Nyowe ninyowa ninyole ali supposed kuleta mahuri oba niwe inakusaka mahuri. What is your role hakutekerayo? Omulimu gwange guli kufuna information. We have a WhatsApp group as artists. No, it is you to look for information. Okay? Mugugolinga Instagram za abasaha za Chameleone. No, let me you always follow Chameleone, you know his birthday, omanyine ne kyalirege today. Why don't you come and get information? What is your job? Then it comes back to you as a media, as journalists. What is your job? Omurani musakumanya, omurani musakumanya. Jay-Z na kyalirege mumanye nengoye za ajuara. Mulera ajorega kaskati manya karohe kihuru. Then why don't you come and get information? It is you. Look for the information. It is your gap. So, when people are not informed, it is the media. We are here to solve, Eh. not to prove nyakusinga niwe nakutoza nyowe. Matrix, listen, we have You to have bend for the knee. information. We have to bend the knee. Matrix. Have you ever called me Okay. looking for information? You never Nya- called nya- you never called me. Ah, nkagwize, have you ever called me? Listen, Noyenda interview nyagikuyima. listen, listen. Julius, bwonyeka Ah. interview tinyerekereza byona binkola ninja Matrix, interview yawe. Wolan, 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 Ati. That Wolan. is it. It Omukulu is the Matrix. media that is Listen, failing to listen. inform people. Matrix Wolan. What is the role of the Abani media? atakuterere kuhabuza ebiruga mu umma. Eh. Ricky Wamite. Ayakukomera kuterera nka representative oburugayo nago oineke omugambe ine kyamanyi. Ate nikyo nkaguza ekyo. Iwe okutekereza. You- Ah, no, I want to ask. I'm still talking. Abazini bona abauma. I'm still talking. We communicate on WhatsApp calls and SMSs. They know nothing. Obujunanizibwa bwange. Omuzini Iwe hata tojja manyine engeri y'okoma, Abazini. ogamba otante Ah, ah, information. Julius, Julius, Julius kamaze malirize ku answering ekintu kino. Ono talina audacity yono ogamba nti abazini they know nothing. Mbaganye namukaguza ekikaguzo kya kabiri. Aha. Ongambire previously you said mbu abazini bakutereraga nibakaguza ebikwata ali wuma. Good. What did you tell them? First thing of all, nyabagambaga ekintu kyokubanza. You may think you're calling a right person to answer you, but at the same time you're calling a wrong person. Otwale ha HB inywena mukemeera akaba matrix yaba moste maya yayo anondo haho inywena mwa secondinga matrix to be there. Okikenga. Then this cluster. Then why do you run to urban not matrix omwateire kubahiki auga mahure? That means matrix is not informing those people. Matrix akuleta mahure. Matrix agambire. Nkukaguza ekikaguzo. Information bagira. Nikugaruka matrix, mbe Nkukaguza Abani. listen. No, Mbale the thing nikugaruka is simple, matrix. Abani. Omuntu bw'ajja n'akukaguza Ah, ah. ba withdrawing ka sente mugambe banka aro Listen, centenary listen. nothing. You don't have the audacity Listen. to answer on woman's behalf. No. You would have now this is the right thing Ah, you would have listen done. matrix, listen, mbaye nikugarukamu you are jumping now. Tongarukiremu. Listen, nkugambye ge matrix kozesa obwongo ohule ebinkubaza emu answer Nkaguze yawe. wabagamba gaki. That is the Listen. question. Yakugarukamu. Atagarukiremu. Nkyamusobola. Huliriza ebinkubazo ihemu answer. Ah, ah, nkwenda answer. No, If I aho ask omuntu you, yasomere. What is leka kubaza mu At parables. school, they never even used to kuja answer hagiti. Woma, I don't want people. Batusomyagani ba Ah, ah. answeringa then you Iwe find out. obwabaga noijuza ekizamu wateekawo ga story ekizamina naihamu I answer. used to get my answer. You write the answer. Saga. Oh, iwe wahandikaga story. Listen. I told you you don't need to write a book to Listen, give an answer. Matrix, listen, Wolan. Ono omusajja tagaruka mu No, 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 no. Ah, ah. Linda. But you need to control Linda, this Linda. platform. Matrix. I ask Nkwenda you a kumaliza question. omusajja oyo. No handike, you write a conversation. You Yeah. write a story. So You write an abazini nyabagambaga autobiography. nyabagambaga nti yesokaga kuba directing nga to a right person who is supposed to answer. Nimbagamba myowe ti ntali representative wa umma aina kuba information. Go to matrix ajja kubaragirira. Then Iwe- waba directingaga. What would happen? Would they come back and tell you? Would they give you feedback? Maybe tumutere esimu tiyabaho. No. Oba tumutere yatugamba kino. Would they give you feedback? No. What did they give you Why feedback? do I bother kuhambya unsindikire ge nti akugambire ge? It means bwaba directingaga Omugambire ge. bafunaga information. Akubaza habya WhatsApp group. Omuzina ina kapesa WhatsApp group Kapesa. information yayo yokubaza matrix waba Mbalizege agisanga ebintu nka. bisatu. Mbalizege ebintu bisatu. Ngambirege. Trust me, matrix. Ngambirege hura. Ngambirege. We communicate. We have a WhatsApp group. Uh-huh. We have an SMS platform. Uh-huh. We also call. We have a calling line. Nyowe Mbalizege ebintu bisatu. Nkusiba sente. So ebintu ebyo bisatu Since oli Matrix- muzini tosobola kulemwa kubaho n'ekimu. Nkusiba sente. Is it okay? Since Matrix was elected as a, kamale point yange. Matrix gaba mukomere nka representative wa abazini ba Bunyoro. Nkukisiba rayala akozero talk show haridi. CJ. Ah, ah, bakagwize. Tugende page ya page. Omusajja ono akagwize. Akagwize. They will come back to you. CJ. Tata. Abantu abazini ba Bunyoro bano. Do you think na level itoro sazino uma bagikenga? To me 70% bagikenga baitu 30% tibagimanya. Abukuba wuma it is Uganda musicians. Nti ate bwe nkuba nindora nka Matrix ali wa region ya Bunyoro. Bunyoro erimu Kaiso, erimu Manya Bugambe, erimu Nkaha. Do you think n'abaana b'oku nabo wuma they understand it now? Niho abana akugambirege ngo akyaburaho miss what nanka communication. Okay, akyaburaho miscommunication. Okay, Who is to blame for miscommunication? Because It is the media. Because No, Omulimu gwa media kumanyisa. Nkeija, Wekesa nkeija. kumanyisa. What is the role of the Kwanza media? oline nkyabaza. Nkyabaza ingu bano abarosa zino bakozesa media yanka eza Kampala, zibukedde, ziki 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 zino. Omanya wakintu Ati zikozesa. Omuzini ali kikuube atarora TV. Now, Eh. let me take you back in time, guys. In the last week, I've had three interviews on NBS. Do you know why? Because NBS called me and reached out to me. I had to go and give in information. That is my role. Ng'omuzini Nkwenda kaguza- karaipad oba badman Nkwenda rush kaguza, kikuube. if NBS ekuija nentabara hano, ne reaching out to Matrix. Matrix. We need an interview to you. Iwe abani Mzee. okulinda ki? Ngenda kugamba Matrix. You think ningayaterere NBS? Hold on. It means you have a gap. Matrix, You're losing out. Matrix. Ati Matrix nanyoka amaze kweze Ekigenda gamba question. What is the role of Of the media. Ah, I'm here for the media. What is the role Let me answer of you you. as a representative? My role is to get Matrix, information ngenda and give it to kugamba, the musicians. Matrix. Now how do you feed amahure all atali registered muuma gamuyika gatya Ngambire. to be interested? Nyowe Yes. ngenda Eh. kugamba one thing. Ono Matrix. ankagwi ebikaguzo biri bingi. All the questions are to me. Alright. Eh. Julius, Eh. ono ankagwi Matrix, ebikaguzo which is very hold on, important. hold on. Anti nkwenda ebikaguzo bino bitagenda unanswered. Okaguza nyowe hati kano Ono abantu yakaguza. Wakaguza nyowe kandi. Hati kale. Eh. Ege kaguzo. Nkwenda kugarukamu. Nkwenda kugarukamu. Ono ankagwiza. Ali mu Eh. agambire. Agambire, If how do NBS I can reach look out? for him. Eh. And Abo Omuzini abantu ali bagambira kikuube ali kaiso Nkwenda kugambira. kola to be interested atali registered to be interested Nkwenda to kugambira. register. Kinyo celebrity news muba Matrix. What information do you give those Matrix, listen, butakolera itima abazini abakukomere kuba representinga, Eh. butabakolera itima amahaha geyeho media yakutoza. Matrix, there is no one is going to look for you. Don't look for me. Do your job. Don't look for me. Then you will not be informed. You will be as misinformed as you are. No, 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 no. Ati ati okutekereza NBS nyanze. Kukolera abazini bawe itima. No, tunura hano bakolera. No, bakolera itima. No, my information. Bagambe tobaha Kwenda information. kubaza, kwenda kubaza information. Tell them. Tulihatekaniza orubazo. Hey, Chagenda kunyume. And Kitara TV kwegesa kumanyisa. Ah, kwegesa kumanyisa, mwegesa biki ebyo. Tukubaza hali uma tukunenane na hali uma eno tugikenge n'omuzini ali kaiso, omuzini ali kiryandongo, omuzini ali nkahaba yatakengere uma ogikenge partly niko ndeterege Matrix. Eh. Ali ambassador sazina ali mu ntebe ya ambassador yo ya uma mu region eno ya Bunyoro. Bunyoro. Oyongere kenga abaye batamaine ebyobururu, mwongere kubikenga. Jesse, Jesse, tulina bigambo bingi orainora. Banyowe. Mukunyikaza mukayana. Timukamba ile kaire baina kubaza. Ati question zona zigenda aliwa. Timukumpa bwire. Akaruru actually ekintu ekisingire ku Rubatano ebaire ya information and by again mbagamba akaru kano bakemereize. Kisaha karuga yagamba nyo mutangambire kandi the president yes nyesimbireho abakimutangambire nti akaru mukemereize iwe nkanywe mukafuna mutakurura nti akaru kano bakemereize oba nanye mwayendaga kakisigale kagenda amanyi. Bazole saha akagamba akaruru. Akaleta abakomi bayi. Nanka yagenda kusanga nti akaru bakakemereza Eh, na ijuweli. complaininga bakimutangambire. Eh, anti hati akamanyisibwa kyonka yayefuura tamanyire. Eh, omanyi arokora ekintu nogamba obarankaguza njagamba mbairege ntakigendereye. Ngongererezo. Omanye ekibete iraru lyakamanyi. Eh, aha, omunyoro baleeta iraru lyorumanyi. Kankikole ati kiringa omuntu omayala yesimbira bamugamba go taraba hanu we niho naraba. Oba okyetegereza. Now, hati kugara yenyuma tuwe tubaza kintu kya media. Omanyire haroho omuntu kuba ali ha media kyonka atali interested iyo ogira ogira ekifo kyona mu muuma haba kyo tweseregana. Ani nja kujura Matrix kake Matrix kugenda ha radio akagamba nkwenda kubaza ali uma radio ja kumugamba nkwenda sente. Kandi Matrix kisa kumbera kizibu kusanga abana kamugamba omalo nyete mbazeho hauma. Third link ahura uma ni bagamba nti tibaina sente zikuraninga uma. Abuka mpura oba kusasura program ha radio oba ziba sente zinga, it is a lot of money. Gura airtime already. We don't have a lot of money. Oiro hati abo abali ha media oba kuba bamwesere kisobora kumwanguhira. Nikyo kurora nti Kikisana bala okulema balina n'omulundi interest bala bali abakumuya interview nibo bamweta. Kunyeta ninge. Ati we nkunihire nyowe mukutegeeza kwange ekyatagendera ha rediyo habw'omuhendo gw'esente ogwanira bajja kumusaba. Habwokuba itwe nobatwereza interviews ha rediyo eba yabusa. We honor. Kyonka kakusangwa ogendayo oina program yokwenda kurabya oba ya 30 minutes you pay. Hati nkunihira aho niyo matrix batungire me obutegerezangana na abali teina sente By the way, budget egina kambaze one Linda thing. wakati. About the Budget egina kiyonka agifundinga habwo government tehereza uma sente yo umeke eteraniza esobole kusabaga akasente akaragiraninga netunura itwa abazini. Your question was Ekyaguzo kyange ekindi akiri kyenyine ekyo banzeke ekyembandize kikibaire nti do you think nti UMA okwemereza akaruru minisita wananka okwemereza akaruru inye nka Bunyoro tukaba kikatuyamba tukaba already set oba tukaba kikatuyamba tukaba tutakabaire set nti tulina ku organizing. Omuzina akugamba tamanyire UMA tali interested muyo. Kiri ngo bakwaguza president wa America ni uwo ujagamba tinkumanya because you don't have interest in him. UMA dubusawo muzini akwata microphone atagimanyire akugamba atagimanyire akwehungia ata itu ile tukaba tuli set nikyo kurora bazini batoita batakomera kandi nyo no komanya limanye bijja kutwara na airtime bakusabirira nakaruru Ate nyote of course nikyo ngambe nti kiri nkugambe nta kiri nka mu lockdown. Lockdown hano obu yayizire abantu bagambaga nyo president ntawule natuteeka mu lockdown kyonka yamanya ngu tuli mu lockdown oba kyetegeeza. Busawo muzina atakimanyire ngu umakire kyekoma kandi tukaba tuli set kukoma kandi tuwakoma. Matrix ebigambo bihulire but kandi nyine kyaguzo specifically kikendali kakuba saha rugayo akakora ekitebe ekindi ume kuba ne kya standing obe kube bwi. It's okay. Thank you for that important question. Ekyokubanza n'okubanza mbai ninsaba sekendi nga 5 tizijja kurabaho ndabye akantu katoito. Chairman oba coordinator wabazini abatamanyire UMA ngono ajja tugambira nibo bohabo akani wakubabaliriza niwe spokesperson wabo. As for now we know ati tumanye kyali agambire gajja kukola akazina akambira akakora akazina so omuzini ona ajja kubona atugambira kangena answer yange. Let me answer now my question. Kangena kaguzo kibaire ume kozereta kakuba Saruga yakora ekitebe kindi. UMA has existed for more than 6 years to 8 years now. Mu lockdown now abazini bakahika bayechwama abakoto bagamba UMA is not for them bakora superstars. Superstars kagiyanka bakakiandika superstars kagi it was registered. Where is superstars kimanyire kati hateke kaguzo ekyokaruguize mwene wai we have seen many things come bakirabona bakaruga mu superstar bajja mu UMA saha okimanye saha niwe yabaire vice president wa superstars habaki yarugire yagaruka mu UMA. But I think no, I'm asking why do you think akaruga mu superstars yajja mu UMA? Do you know he's the vice president of superstars? Superstars obuyafombingirwe I remember bakabeta bwangu bwangu gu. Now this is it. UMA was there. Ano baketa superstars. Listen, UMA buyabaire ne reaching out to structures na negenda gulu tu ina story ya gulu. Abazini abo batekereza ali akasente and they bakalorede bashadingire UMA. Bali bamanye ume bakore kintu kyabo bagenda. Now this is what they did. They asked for money. I'm giving you information. Hey. And they were given money. Motives zabo zikaba zikakwetera nza kufuna sente. But now this is what this is what government does. When they see you don't have ideas, your idea is money. They give you money. Because after giving you money, they concentrate on people that have ideas. Hey. Now, government gave them money and concentrated on UMA that had good structures. This is what government is interested in. Government is interested mukitukweta structures, numbers, and the whole Uganda. Superstars was a Makindye based association. And that's why it is not standing even up to now. Bakirora barugayo bakora kibajja bajoninga UMA. Vice President bagihakana. Hati okuntinisiriza ota nti bwarakora ekitebe kindi umeja kugwa. Kandi bakikozereho ira. The biggest number one wa Uganda Chameleone akakora ekitebe kiagwa. Hati saha what are you talking about? UMA is the way, the truth and the life. Eh. For now. Uma haliyo Matrix. Did you think UMA erimu politics nyingi? Kwa Eyo okagura kazina ka Bobi Wine. Kazina. There's more politics in the music industry than in the parliament. Hey. That's why when musicians go to mainstream politics, they excel. Muno. Now, ekikaguzo kyawe kibaire nkyagaruka mu kikaguzo kya leka kungurukaho moderator. Timu kumutoza kubaha amahura akakwatali. Ensonga egyo Kandi ngenda bakwenda kumanya kyonka tibakwenda kumanya. Tibakwenda genda asome. Matrix njagamba They want knowledge, they don't want to go to school. Stop being selfish. How? How? Nti nkwenda kuhabuza Matrix. How many times have you ever called me? Oyina ekizina kiyaka nompabuza ndankifuna erundi nkukangemu. Ogimanyi? Onkagwiza? Onkagwiza? Matrix afuna You have asked, can I answer? Matrix yafunaga obwire bw'okunteerera. Ekizina kyekiya. Amanyi n'okungamba muzeeyi kwendi. Akuhuliriza. Mpa recording. No, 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 no. Tikwenda banjweteke. Listen. Leta recording. Listen. Ihayo WhatsApp calls Listen. ninkuterera. Bali bataaga WhatsApp. Ihayo chats. Ah, no, no. I had no I reason don't want to record the call. No, I don't. I Wewe don't wenyini- want. It's okay. Wewe wenyini. Abani, when did I last call you? Eh? When did I last call you? The last song I released. Nagamba aro. No, tinsobora. Matrix. Tinsobora. Ah, tinsobora. Now this is what I want. I want to put facts. This is my time. Ah, you open. It's my time. Onkagwiza kikaguzo It's my kanto time. kunyikiriza It's kigaruka. my time. Matrix arayasobola kunteerera. Me? Na nayenda kutu inform me nti ayina akazina kayaka kakozere ki akakozere nagamba tumutere muki amaani. Gwe wenyini Matrix, abazini abamu yabasingana bagagende wabana yali nga Matrix tukozere akazina. Matrix akozere ki? Matrix, we are good friends. Nyonekana okumutera nimuhabuza, muzeeyi, oyina obuyako bwokozere, funa flash. Ekyo nikyo wakugambye. Every producer nyamuteraga nimugamba. Ekibandizo But oduupire. Matrix yo wenyini Ekyo nikyo wakugambye. wanteeraho ga nongamba oyina ekizina kiyaka okwenda nkukwatiremu. Now this is what I Arayanteeraga we a Can I personal answer? Listen. Onkagwize. Ojja kwehakana, ojja kwehakana. Kani kwehakana? Wowe wenyini arayanteeraga nangamba ekyo on her personal interest. Why not kunteera on the interest ey'abazina bamuteire mu UMA bakiikirire? Okagwize? Sijje. Ah, bankagwize kikaguzo. Let me answer. Nja kuija. No, don't be. No. I want to answer. Just keep it. Ebirungi babikwata No, ni kihandikewo. No, Kihandikewo tikihandika. kyawuli. I want to Kihandike interrupt kyawuli. peacefully. No, second is asatu. Now ekyokubanza kya byona, we must talk about things basing on facts. Omuntu wena akwemera mu kamera akaduupa ogwo tinku Tokamutererawo. nyo abani tinkamutererawo nimugamba nturukiza kayaka. The last song Really? ekizina kinyasembere kuturuki kikaba nabbanja nkakiha DJ Fredo. Abani yahura DJ Fredo nakiteera yanterera yangamba kano kotaka kampaire. Me, I don't. Ebita bya bya. Good music travels no. Hold on, hold on. Linda. Leka kundu oborano ogamba nkakuterera nayo evidence that I called you. Anyway, What is the way bino ebya forward? Matrix. Bring evidence that I Matrix, called you. ebyawe Ngwa akazi. ebyawe bikusana okulwalamu. Keep it. But you've ever Oh, no. called me okateekeza na Dani Muza Oh, okanteerera. alete evidence. Notaga nkipushinga kiwatali na Dani That's- Muza okanteereraho. Mwaka ki ogwo gwokubazaho? Tokazinaga na Dani Muza. Those are over. Ekizina kyakubazaho egyo myaka nkesa Nawe kwa myaka 10, but you've ever done it. Why can't you do it to give me Ebizina bya information Matrix about UMA? byeteekamu My transport. brother, I will not call you. Way forward. Good music travels no visa. Ah, way forward yali UMA. I don't want to make your Way music forward yali And UMA. you will look for fight for artists forward abakutere yali mu UMA. UMA. Ojja bireeta. Fight for them. Anti okifoire person. Sijje, sijje. You know, for a person. Way forward yali It's not UMA. person. I'm not going to fight. Tujja kulola eki way forward ya UMA. Don't neglect abazina Nitukola ki? bakukomere. Okugambye. Bamazire ekoma nibwo tujja kulola way forward, but per now UMA tinkuloraho way forward yona. Mwene waitu. Abwa- Yes, Ojja tuwayo balisitaka, interview one on tibakakomere. one na Abani. Etali muntu wena. Way forward for UMA. Way forward mu Runyoro nikyo ki? Ekinakolebwa hali issues eziriho zino ezitukuura. Anti ati ekintu ekinakolebwa kiri very simple. Abantu abesimbirewo mu UMA bali nka asatu. Kuva saatu. Nka 30. Eh, Ah, tulina bakwika, but we have 15 posts. Eh. There are 15 posts. Anti rundi kwaha bo bonyini abo bakuhika tulina 15 clusters, eh? Yeah, no, yeah, 15, yeah. Nizo regions. Clusters, eh. Clusters eziri mu UMA. Nyo nkurora ekinakorwaho kiri nti tufune baasi oba coaster nka UMA ekisobola. Awo UMA Eh, ate awo tukuba twizire hakukoma. Anti Ya, bwokuba niyo ishero. Niyo ishwero. Tutunge ebaasi, abantu abo bayije muri regions zino. Yes. Bakole polling station. Bakole polling station, era kyemanya hano hali tuli bakusobola notwezaho polling station hano. Tukakoma kandi tukasimba elayini, bakabara omutwe ha mutwe. Mutwe ha mutwe, yes. Eh, bakaruga hano bakagenda Fort, bakaruga hano bakagenda Mbarara, bakaruga hano bakagenda nka Baketorora ihanga. Bakisobola than ekibali bacwiremu nti abazini Bati bagende bajja kugamba bakomere. tibalina sente. Ah, ah, hati I think- Obaraba buli basoboire kwetransportinga kwija HB. Puliriza. Buli muntu ayayesimbireho bakamusaba 50,000 and above. Hey, buli candidate. Ayayesimbire. Omanye sente ezo zikaba zinga. I also paid, by the Naye way. okasasula 5. Ah ah. Kasasula 85,000. Bakakucweraho. No, tubiba bikutwera. It is nomination fee, it is nomination fee. Ati nomination fee ya president akaba 20 millions, ya MP abamanya 4 millions, biki. Ati neno nayo niko yali ba presidents bakafuna aba Bakasasura. ba nanka All ba of them paid. treasurer n'abandi. That was a total Baije. of 7.5 million. I have all that information here. Ekyo kintu kikusoboka. Rundi batunge ba Nokulobinga, they can representative. lobby. Nibafuna sente ezo. Matrix. Omalirize, malirize. Abantu batu bo aba candidates batunge ba representatives baabo, baije basimbe layini, tukome president, habwokuba titukusobola kugenda Habwokuba ku nanyo nti mali regions zonna zitravelinge to Kampala. Impossible. Impossible. Eno Uganda yokurora kusana ina abazini ekitaito muno nkomutuwa. Abazini bayingi. Abali mu register ya UMA. Me, by the way, Mu register mwinamu abazini tulina bayingi. The 15 clusters zikola abazini 2500. Bonka. Nkugambira nnyo, nkuha facts. Anti ati iyo reka kutunura. No, now this is what I'm telling you. Kumanyisa ndibo bajja kukuba. I'm telling It's you. okay. Now- Ebintu bino munsabe information. Ekimanyi nkugamba. The problem is the media is misinformed and they don't want to know. That's why you don't know. If you don't look for knowledge, you don't want to go to school and then you want to have knowledge. Matrix. Where are you going to get it from? Matrix. Ogambire UMA ina registered members bainga. Kamba he facts. Now, 2500. I've told you the 17 clusters nyonk I omunyanyisimbireho. I looked, nkabanza kwenda kwesimba kwa vice treasurer. You, Yeah, you I remember us remember, talking yeah. about that. But now I looked at the statistics, nyamanya omuntu bw'aba n'ogenda mu karuru obanza n'okola ki, n'obara akaruru bakabara. Now when this is it, UMA eina abakomi mu clusters abakomi 2500. Kampala Central Region Ina abantu 1000. Eina abantu 1000 just. Kampala. Now 1000 rukwenda No, 1000. 1000 musicians registered in UMA. 2500. 2000 nibo bakulu. Uganda yona. The rest of Abalina Uganda. IDs za UMA. The rest of Uganda. Then- At 2000 plus 1000, that's Then how much? Kampala How many? yonka, Kampala cluster Ina 1000. ina 1000. 1000 something. Eh. So Ate bo- tuli approximately bo kino ekibali nibalengaho okukora nti abantu 1000 abo nibo bali nibenda ba represent. Omanyire akatabo Habwokuba I remember. Omanyira do you remember when I was on NBS what I talked about? Omanya akatabo ka Animal Farm. Yes, anti nanyo nonja. Now I quoted the, I, no, There is a problem. nkwenda kubaza ekintu kyange. Tokunyikiriza Nja kubaza. kubaza, nja kubaza. Ninyabaire nimbaza. Ninyajja- Ompaire time Leka yokubaza. nkoto Leka mba- kingi- Do you know akatabo ka Animal Farm? Yes. I have a direct quote I quoted. It was Kaye akankaguza, Kaye Solomon. Mbu abo omuyimbi omwe we Kampala alimu abeeyo bameka? Mukoto okusinga. Namugamba, No, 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 namugamba, I answered telling him, Why na you IDB? want to take us to the era of Stalin? Some people are more important than others. Do you remember me asking that? Then that is it. Habwokuba- That is the same scenario. Don't you think era ekizibu kijja kusigala nikijja nti bali bamaanyi kusinga abali gwako? Ah, bo bamaanyi kuli, kyokka tibali bamaanyi kuno. Ati Ah, ah, linda, linda, understand me. Nti abokwe mukulemera kikwingana. Eh. Why do we have the same IDs in the same material? But what does now That's one. ekikulu kya byona, everything, when there is Two. everything, Oba refer yesimbire. to the constitution. What does the constitution say? No, it's okay. Oba yesimbire, habaki baizire nibatusaba akaruru tuba tutakulemera, eh? That's one. Secondly, mu UMA busamu muzini wa maanyi. Abo Now- abo ID ID egeruho artist. Ah, now this Webale is- muno. Ne ya Occupation. Chameleone ni kweli. Eruho artist. Eh. Ne ya Chameleone ni kweli. Neyasa neyasindi. Zona nikyo ekiro. So ati busayi busayi kaguzo ekyatukaguza nti aboko mukulemera ki kwingana nka. No, no, no. Can I water that fact? Can I also ngiongea kifurungura? That same fact. Let me ask you, my brother. Okuranya obu bukuntwara speed, ari ebintu obutalekeka obukunyeba. Tukumalize tena. Mukunvuga muno speed, that's the problem. Tukumalize. Mbaige nienda kugamba everything that happens when there is an issue that is contradicting, we always go back to the constitution and ask what the constitution says. UMA is registered as an association and a company limited by guarantee. Do you know what that means in mumateka? It means omuntu wena akasasula emitwalo y'ebiri akafuuka member, ayingana n'omuntu eyatandikire ekitebe oba ina millions zinga. It's about just registering and being a member. The moment you become a member, you own the same rights. Now the constitution clearly says akaruru ka saha kakwingana na akono. Kyetegereza. Okweta koma mirundi. So that is the same thing. Like if I can clarify. Nikishana nti okukoma kwa UMA saa zino it is hanging ne balance, samanyire kwa d. Eh? Yeah, that's Kiki true. ekinakolebwa? Bali bagamba nti abakunu bagende kuli, bali nti bakulemera kusinga abakunu. Ebizibu omukaguza ebintu byatamanyi. Tumalirize enteekateeka. Bwe baitu matrix Akuwa obuzibu obwo, akaguza ebintu byatamanyi. Ekintu kakiteeka mu feeling. Leka tuweze submission. Yeah, when I go wrong, you'll come and The problem, you don't accept Clarify. that you've gone yeah, wrong. clarify. Like, even when I demystify So- facts. Bagamba utakwatagana wenteekereza tikibafuura nti mulina kulwana for last. Remain with your view, But busa I remain with busa mine. kulwana, Viewers will judge nti abaana balizegeki obudoma, matrix abalizegeki amagezi, nekita yayongerezaho. Not we here yogamba nti matrix obalize kitalimu. Aha. Program gyagenda oviewinga comments when you're talking about your views. Ogya ku inbox nga babloga babaje bakomenti. For what reason? So, first of all, tumumanyire. Ebintu the way forward of UMA oba okoma ku Akaruru akaruru koma kwajja kubayo dihi, no one knows. Itu abali kuno n'abazina abali mu UMA nabo tebamanye. Tibamanyire kuba tibamanye ekiri haiguru. Kwirukaho kati ito kuteeraho eki abasajja bano bayini bagamba, oba okufuna ekadi ya UMA okuba oli muzini mu UMA busamu nti onu mukooto onu mutaito. Yes, nkeiteeka, I agree with that. Noba okutama okafuna ekaadi ekuba nesoma nikyo kimu nekya kamiliyoni nti okakujoininga UMA okuba ola level emu ya kamiliyoni according abo iteeka lya UMA 100%. They are right. Back in reality, when you talk about numbers in reality, nti omwana wa Kyangwali abakuba ina kadi ya UMA nekita ina kadi ya UMA iyo omuzini wa Kyangwali kinkwenda kugambira ume kugamba iteeka likolekya Okwingana na Nectar. Eiteeka mu UMA ligamba okwingana na Nectar muiteeka. It's true, but let's depend on reality. Tojja kuija hanu okamanyira Nectar nti abo kwa ume hagamba bufuna kadi nki ya Nectar oba halevemu eri iteeka lya UMA, but in reality, work hard, numbers never lie. You understand? Yes. And the way forward, umebera neetaaga kuyamba music industry eya Bunyoro to move forward abagirimu. You know, ensobi yayo abantu tukola mu life, we panic to solve the problem, nitu neglectinga the problem cause. Kyengeri let's first find out if music industry ya Bunyoro tayata kurubata kiki ekigishigikira ebigingi. Ekikaguzo Bafune- kamaze omukulu omukaguzo ekikaguzo. Leka male submission Ninkafunire yayo. answer. Leka fune. Ekikaguzo kibayirege. Ekikaguzo kibayirege. Ante ekikaguzo kibayirege. Ekikaguzo kibayirege. Obululu bukuhanginga imbalance. Yes. Hati tuli mbazini bakyangwali. No. You answer the question. I answered that question. Nyagamba okandugeho ngaruke kuno muzeeyi oli off. Oraba mazirege. Then reka tutere. Nyikirize malirize enteekaniza obwire. Nongo. Olinda. I know. Okay, program kangimale. I'll bring back the same topic. Eh, tujja kwongerezawo. Njagigarura. Nkwaire submission yayo kusembayo wagimale wagikoze. Tukabuuza kintu kyonna. Ogikozere submission What was ekusembayo. the subject? Way forward. Did you ask me any Yes. Nkikugambire second asatu way To be forward. on fact, Ali you, Uma. you didn't ask for any way Way forward. forward ali uma. Now, Dakika asatu. dakika asatu. Second asatu. Big up. Dakika asatu. Okay, anyway, not in, I will not need to write a Bible to get, for you to get an Basically, answer. hali- Let me answer. It's okay, I've had the question. Now, okoma kuli kuti. Way forward is, okimanyire obururu obwo kwemererezebwa. I had a hand in it. We wrote a petition. Petitions they are collecting all these 17, 15 clusters. The petitions went to the ministry until the ministry, the minister had our petitions. Yabanza ya objectinga yakiriza oburu genda maiso. We even again wrote to the chairman of OWC until General Idri yayimbira yagenda ministry yagamba no this we, you can't ignore the voices of these many. Now the problem we have with the policy board, Saha as a person obu yabaire na complaint hali akaruru bakakahuli okimanye bakamuhuliriza but how do, aha obu yagizire akekara kasamu just katoito mbu no this election online is not working and bakaibire what he was hard baitu batakoleka. Now this is what the government is saying. This is what the government is saying. The government wants an all-inclusive association. Now the way forward is this. I gave my, Ojuka chairman of Electoral Commission. I've been engaging him so much, Jeff Kongot. It's on record that I gave them 3 options. Nyabagamba ekyokubanza akaruka online katabe na kizibu kyona. If there is any problem that happened, can't we correct that problem and consider the online voting because it is the best. It does not inconvenience and we are moving in the digital era. Nyabakaguza why is it abazini aba up country we were able to vote online abayikara musita bali haine airport nibehungia ekyo nikyo kugamba ako iraruli yakamanya okimanya abazini bakyangwali they voted via SMS but how comes wa Kampala atasobole. That is why I'm proving you nti akweyo yakamanya. The second option I gave them was to form polling stations in all the different clusters to decentralize the election. Which is cheaper because Electoral Commission even a team, it can have a team of like 50 people or 100 people. Or bakakozesa are the same structures of that of Uganda Electoral Commission. Let me give you another information. Do you know that Uganda Electoral Commission, the National Electoral Commission, had asked to partner a supporting a woman, police body ya Yanga, because they want to eat money. Now, police board is now the interim committee of the standing in when there is an election, according to the structures. It's a board of people. It comes in to usher ekitukweta time ya eitubamu ya elections. Now, ebyo byona nimbibagambira. I'm telling you, I have a lot of information that you don't know. Ngibalize nyakugamba decentralizing the election. Ekintu kibagamba kutika abantu bagende Kampala bakome. It is not viable. It is even costly. Ekintu ekyo abakintu kyakanisa. Abazini ba Bunyoro, abazini ba Arua, basajja bakozi, they have businesses they handle. They cannot sacrifice 2 days just to go and vote. You must, when you're putting out things, policies and all that, you must vet policies that are all inclusive. That's why boyombeke kalina ya madara otekaho na you put a rack eyokusindikiraho omulema. So we are advocating, yeah, we are advocating for all inclusiveness. If at all we are members of UMA, that's what I've been saying. So there are 2 options: either to decentralize the election or to repeat the online voting because it's real. Tumara nigamba nano ebigambo biba bingi baitu kandi nkusiima iwe omurozi wa Kitara TV aikaireho isaha almost esaha emu nedakika nka 20 oikaireho noturora. Tikiri kyangu kuteeka obu MBs obo n'obu GBs obo kurora nti waturora baitu kandi nkwenda kusiima ahona nambere okaliwe mwebale comments mwebale you know nokuba nimutuhondera mu ngeri yembaganiza. Tujja kuba enteekaniza nkenungireta every single muli mwezi funayo ekya mukaga kimu ningireta so that you know mukimanyire passion yange music industry yabunyoro kurora nti twagoronyera ebintu ebikyatalibaniza. Amabara ninyo Julius Chomendo omusajja omuli kyakano mwabo molire katutaitane kya baraza na tujalike Hakitara TV mobile. Utaita content yaitu bagia tugora babiri. This is the thing we're going to talk about. Kitara TV kwegesa kumanyisa.